Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. The reading, you mean, brother Jitu? 6. Surah An'am. Surah An'am 153, eh? The reading. السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Bon, Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mo panse ki seki mwa mo expect, mo pe expect avek bann frer, bann ser ki ziska kot nou'nn arive la, li finn vinn kler konsernan listwar insan, depi ki insan inn aparet lor later, Adam alayhis salam, ziska azordi, li finn vinn kler ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou dan Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou dan Sunna, kouma ki insan finn kit ibadat selman pou Allah, e li finn koumans adopte bann lezot, seki mo apel aliha. Aliha, se pliriel de ilah, e ilah, se ma'boud. Ma'boud, se enn divinity, savedir enn divinity, enn divinite, se enn kiksoz oubien kikenn ki et adore. Li et adore, savedir enn ma'boud an ourdou. Alor, e dan Koran, kan nou lir Koran, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn ouver pou insan lexplikasion de bann ma'boudat, de bann divinite dan diferan form ki finn existe. Wa alaykoum salam, dan lepok de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan, dan listwar de insan, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam osi, zot finn definir pou nou tout form de divinite, tout form de divinite ki insan finn adopte apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou, kan nou pe aprann, nou pe aprann afin ki nou pa tom dan sa piez de shaytan. E sa piez de shaytan ki apel dezobeisans Allah, enn kiksoz, e piez de shaytan ki apel asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala, vedir ador enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, oubien fer ibadat pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, oubien ador ansam avek Allah enn partner, oubien fer ibadat ansam avek Allah pou enn partner avek Allah. Nou donn Allah enn partner. Alor, tousala, se bann kiksoz ki tom parmi bann piez shaytan pou zanfan Adam, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekouver tou sa bann form la dan Koran, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn klarifie pou nou dan Sunna tout diferan form de ma'boudat. Yer, kan nou'nn aret leson, nou finn trouv tre kler ki Quraysh Makka, mouchrike Quraysh Makka, kifer mo pe, tout kou mo pe dir mouchrike Quraysh Makka, sa bann mouchrike Quraysh Makka la, avan zot adopte ibadat pou enn lot apar Allah, avan zot adopte ibadat pou bann diferan kalite de divinite ki'nn aparet dan zot lepok, avan sa, sete bann ti zanfan de Ismail alayhis salam, sete bann mizilman. Sa li tre grav, sa sitiasion la. Bann frer azordi zour pe depans larzan ek lenerzi, depans larzan, lenerzi mantal, lenerzi fizik, pou prouve ki nou kominote, li pa pou ena enn garanti, nou gagn garanti. Ekout sa bien, hein? Tre inportan sa statement ki mo pe fer la, la. Ki nou, nou kominote inn gagn garanti, mo pa kone kot inn gagn sa garanti la, mwa mo pa kone kot inn gagn sa garanti la, me seki mo'nn remarke, parmi bann mousalman, parmi bann mousalman, seki mo finn remarke ki boukou parmi bann preser, bann savan, aprann boukou pou prouv enn kiksoz. Ki prouve? Prouve ki nou kominote, nou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pran depi Rasoul sallam inn vini, bann ki ena iman, nou pa pou tom dan shirk. Hein? Ena enn garanti, zot donn enn garanti. Mem fer seki li fer. Mem tou seki nou pe trouve azordi lor social media atraver kominikasion ki Allah inn ouver pou dimoun ki dan nou lakaz nou pe trouv li. Alor, nou pe aprann gramatin tanto, nou pe fer deba, nou pe lager, nou pe divize, nou pe bate, nou pe fer tou kalite kiksoz pou prouv enn kiksoz ki ete, ki nou, nou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou, nou pa parey kouma bann avan nou, nou, nou pa pou tom dan shirk. Mem fer ki nou fer. Mem fer seki nou fer. Se pou sa ki bizin explik dimoun, nou pena sa garanti la. Nou napena sa garanti la. Rasoul sallam pa finn donn sa garanti ki nou kominote pa pou tom dan shirk. Pena sa garanti la. Tou explikasion pe montre ki a sak fwa ki bann kominote, zot pa pran prekosion kont bann piez de shaytan, zot finn tom dan shirk. Savedir zot adopte ibadat pou enn lot apar Allah. Diferan, ena de zafer diferan la, bann frer. Ekout bien. etablir ibadat, lemo ibadat, pou enn lot apar Allah, enn lot maboud, enn lot divinite. De mo tre inportan pou nou rezoud sa diverzans ki ena dan kominote, kot enn dimoun, li al devan enn tom de enn pie, li koz, li pe demann li dwa, netway mo leker. Li pe demann dwa avek sa, selwi ki dan tom la, netway mo leker. Li pe demann dwa avek li, anmemtan, li servi enn ayat, enn hadith di profet pou montre ki nou, nou kominote, nou pa pou tom dan shirk. Pou rezoud sa lorz, kouma zot apel sa, bann kestion, kouma dir ki ena boukou bann trik ladan, apre la, ou sey reponn, sipa, par exanp, sipa ki zafer ki to'nn manze, li kouler zonn, kouma zot apel sa? Jeu de mots, mo pa kone kouma zot apel sa, mo'nn bliye, mo pa kone kouma apel sa. An arab, apel sa bann lorz. Kouma dir, bann ti kestion, kouma dir, lerla ou reponn li, kestion la pa direk, li bizin konpran. Sa sitiasion la, sa lorz la, sa ne la, li tom, nou rezoud sa ne la, ki ne mo pe dir la, ki ne, mo pe dir sa zafer ki enn dimoun. Parey kouma seki ti pe nwaye omilie lamer. Li pe nwaye omilie lamer. Dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe nwaye, li pe dir, "O Sayyid Badawi." Se enn kikenn, Sayyid Badawi, se enn kikenn, inbox, inbox, mo frer Rezado, inbox. Alor, Sayyid Badawi, se enn pie ki et konsidere kom pie. Personn pa kapav garanti enn dimoun li enn pie. Personn pa kapav garanti enn dimoun li enn pie. Nou kapav dir, paret lapiete dan sa dimoun la, paret bon aksion sa dimoun la, paret dimoun la enn bon dimoun. Selman sertifikasion, personn pa kapav done, zis Allah ki kone. Kler la? Letan li pe nwaye, zot pe dir, Sayyid Badawi, ya Sayyid Badawi, aghithni. O Sayyid Badawi, sekour nou omilie lamer. Dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koran pe montre lekontrer, pe montre Quraysh Makka, kan li omilie lamer, li dimann zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Right? Me kouma kapav ki dan nou kominote, dan Moris, dan lemond, dan pei arab, e mem dan Larabi, mem dan Larabi, dan Lezip, dan Lenn, pe gramatin tanto pe fer resers. Ekout bien la, ekout sa bien, pa prese, Nabil. Ozim, pa prese. Zot pe fer resers gramatin pou prouve ki ninport ki nou fer dan sa kominote la, selman nou pa pou komet, pa apel sa shirk. Right la? Sa jeu la, sa jeu de mots la, mo pou ouver li pou zot la. Pou nou ouver sa, ena de mo ki bizin rezoud. De mo dan nou sentence, dan nou statement bizin rezoud. Etablir ibadat pou enn lot divinite, se shirk. Dakor? Personn pa pou diferansie, pa pou diverze lor la. Adopte ibadat, etablir ibadat pou enn lot apar Allah, se shirk. Etablir ibadat pou enn lot divinite apar Allah, se shirk. Wa alaykoum salam. Dakor? Le problem vinn se ki ete ibadat, ki ete divinite. Kler? Mo poz kestion la. Ki de mo ki pou rezoud sa sitiasion kaotik ki ena dan kominote, ki finn permet bann mousalman ki dir ashhadu an la ilaha illallah, dan lemond, mo pe dir, mo pa pe dir Lenn, mo pa pe dir Pakistan, mo pa pe dir Moris, mo pe dir dan lemond mizilman, sa kaotik de shirk la, ki kiksoz inn permet sa pou nou persiste ladan? Pourtan nou finn lir listwar de insan, Adam alayhi salam so bann zanfan, Ismail alayhi salam so bann zanfan, nou finn lir sa. Pourtan nou lir sa, Koran inn mete, Rasoul sallam finn explike, nou pou trouve dan nou leson ki bann prekosion montre nou pou nou pa tom dan sa piez la. Me pourtan, ummat ankor pe res ladan. Kifer li pe kontign res ladan? Parski ena bann zefor ki fer, ekout sa bien la. Ekout, lenerzi depanse, letan depanse, lintelizans depanse, letan depanse, lavi depanse, lektir, al fer zefor pou prouve ki pou prouve ki tou seki zot fer, o mousalman, tou seki to fer twa, li ok, pena okenn problem. Mem to fer parey kouma Quraysh Makka, tou pena problem. Parski ayat Koran pa ti desann pou mousalman, ayat Koran ti desann pou kafir. Se sa mem sa frer la, kan li ti rantre 2 zour, 3 zour de sela, kan li rant dan leson, ki li pe dir? Sa bann ayat Koran inn desann pou bann moushrik, sa pa desann pou mousalman. Savedir mousalman fer parey kouma zot, pa pou ariv nanye, li bon. Get sa, li lozik sa? Eski li bon sa rezonnman la? Enn mousalman kan pou rant dan kabar, li pou rann repons li tousel. Eski pou li, kan li pou rant dan kabar, pou rann so repons, li bon sa explikasion la, li bon sa ki fer seki nou anvi, dir seki to fer, etablir ibadat pou enn lot apar Allah, to pa pou tom dan shirk. Kifer? Ena kit relasion ant nou avek Allah, Allah kontan nou plis. Me sa se karakteristik Yahoud sa. نحن أبناء الله وأحباؤه. Nou, nou bann bienneme d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alo? Bann frer ek bann ser, pou rezoud sa sitiasion kaotik la, nou bizin rezoud de mo. Enn, mo'nn explike yer, ki vedir aliha, ki vedir aliha, se pliriel de ilah, seki ena dan nou kalima la ilaha, lemo ilaha, ilaha, ki ena dan la ilaha, la ilaha vedir la ma'boud. Pena okenn divinite ki merit ibadat, ki vre. Ena boukou divinite fos. Ena bann divinite ki fos. Dan Koran pe dir, ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. Bann ki zot adore enn lot apar Allah, se bann aliha ki batila, se bann divinite ki fos. Ena boukou divinite ki fos. Ena enn sel divinite, enn ilah ki haq, ki vre, kisannla? Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Kan nou pe dir la ilaha, ki nou pe dir? Nou pe rezet tout form de divinite. Tout form de divinite. E mo'nn dir, li pa zis an term de idol. Li pa zis an term de enn pie ki finn mor. Li pa zis an term dezarb. Li pa zis an term de soley, de lalinn, dezanz, de Isa alayhis salam, de Maryam, de Uzair. Tousala finn et adopte dan listwar imin, tou seki mo fek mansione e ankor boukou, finn et adopte kom bann divinite. Ki vedir et adopte kom divinite? Setadir lejan, bann dimoun, inn diriz zot bann ibadat ver sa bann direksion la. Apar Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Deziem kestion ki ete aster ki inportan pou nou rezoud tou, se ki vedir ibadat? Ki vedir ibadat? Namaz se ibadat. Roza se ibadat. Ok? Namaz se ibadat. Roza se ibadat. Hajj se ibadat. Subhanallah, subhanallah, ibadat, fer tasbih. Fer roukou, ibadat. Fer sijda, ibadat. Dakor? Lamour pou Allah, ibadat. Lafreyer pou Allah, ibadat. Lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ibadat. Right? Tawakkul, depandans lor Allah, ibadat. Lakrint Allah, ibadat. Lakonviksion dan parol Allah e so bann promes, ibadat. Tousala se ibadat. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, alor, sa bann definision de ibadat ki nou'nn done la, ninport ki ladan ki nou diriz li ver enn lot apar Allah, oubien ansam avek Allah, savedir nou'nn asosie avek Allah dan ibadat. Ninport ki akt d'adorasion, se pa selman namaz, roza, hajj, zakat. Se pa selman sadaqa. Se pa selman nou bann zaba ki nou fer, non. Ninport ki form, kan nou apel li ibadat, si nou tom dakor, nou tou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn konpran sa apel sa ibadat, sa ki apel ibadat pa kapav diriz ver enn lot apar Allah. Si nou diriz nou ibadat ver enn lot apar Allah, samem ki apel sa asosie avek Allah. Me Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, الدعاء هو العبادة. Okip ou mama, Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir? Li dir dan enn hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, dan Musnad Ahmad, hadith la trouv dan osi Ibn Majah, hadith la trouv dan Abu Daoud, hadith la trouv dan Tirmidhi, hadith la trouv dan boukou bann liv hadith, Ibn Hibban, At-Tabrani, tou sa bann hadith la, ghair as-sahihain. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe dir, limem li pe dir, الدعاء هو العبادة. Ad-dua, limem ibada. Be, mo panse ki li vinn kler. Savedir nou pa kapav diriz nou dua ver enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Si nou diriz nou dwa, be, antie Koran, antie Koran, li dir, "ولا تدعوا من دون الله، ولا تدعوا مع الله، وأن المساجد لله، فلا تدعوا مع الله أحدا." Fodre pa to demann dwa avek enn lot apar Allah. Antie Koran ena sa. Mo redir la, mo redir sa la. Nou fer resers. Nou al travay gramatin tanto. Mo depanse, mo kit mo travay, mo al aprann pou vinn prouve, non, mo gagn drwa demann dwa avek enn lot apar Allah. Selman, ki mo dir la, selman, lerla mo met enn selman la. Selman, mo bizin sir ki zis Allah ki done. Hein? Gagn drwa demann dwa avek leprofet, demann dwa avek leprofet, apre ki linn kit dunia, linn ale, mem li ti dan dunia, demann dwa avek leprofet oubien avek enn pie, enn sin, enn wali, selman, selman avek lintansion Allah ki done. Hein? Be dan Koran pe dir pa dimande mem. Dan Koran pe dir pa demann dwa avek enn lot apar Allah. Kifer pa demann dwa avek enn lot apar Allah? Parski dwa se ibada. Dwa se ibada. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, nou finn trouve yer, bann frer, bann ser, ki dan Koran finn explik nou ki Allah inn anvway Koran kom enn gid, kom enn gid. Ayat Koran dan Ramzan, شهر رمضان, dan lemwa de Ramadan, أنزل فيه القرآن, Koran inn desann dan Ramadan, هدى للناس, kom enn gid pou lezan. Kom enn gid pou lezan. Wi, mo al lir Koran pou mo gagn gidans. Mo pa lir Koran pou mo diskite, pou mo al lager, pou mo vinn mufti, pou mo vinn alim, non. Mo lir Koran pou mo kone ki Allah pe adres avek mwa. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah inn klarifie gidans. Atraver Koran, ou pou konpran ki apel laverite ek foste. Atraver Koran, ou pou konpran lalimier de gidans. Right la? Dan sa Koran la, dan soura 6, dan soura 6, se seki mo fek lir, ayat 155. Soura 6, ayat 155. Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan Al-Quran, وهذا كتاب أنزلناه مبارك. Sa liv ki nou desann la, li mubarak, ena baraka ladan, Al-Quran. فاتبعوه, swiv Quran. Nou pa swiv Quran, nou swiv les enseignements du Quran. لعلكم, واتقوا, واتقوا vedir met an pratik bann inzonksion ki Allah finn donn zot dan Quran ek dan Sunna, res lwin avek bann interdiksion, لعلكم ترحمون, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat desann lor zot. 156. أن تقولوا, atansion ki zot dir, savedir dan sa lepok ki Quran ti desann la, Allah pe adres sa avek Quraysh Makka, Ahlu Makka, pe adres sa avek Ahlu Makka. أن تقولوا, atansion ki zot dir, إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا. Atansion ki to dir ki, be, liv inn desann lor de kominote presedan avan nou. Allah pe dir, mo desann Quran ver zot, rod zot gidans ladan, met an pratik so bann inzonksion. Kan li fini dir sa, dir, atansion, o Ahlu Makka, Quraysh Makka, atansion, zot dir ki nou, nou Ahlu Makka, nou pa'nn resevwar okenn liv, nou. Liv ti desann lor de kominote presedan, على طائفتين من قبلنا, savedir Yahoud avek Nasara, Zwif e Kretien. وإن كنا عن دراستهم لغافلين. E nou, nou pa'nn etidie sa liv la. Liv la pa'nn desann pou nou, e nou pa'nn etidie liv la. أو تقولوا, oubien zot dir, si liv ti desann lor nou, savedir Quraysh Makka, Allah pe dir, mo'nn donn zot liv pou zot pa dir sa. Right la. Oubien zot pou dir ki nou, si nou ti gagn liv, لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم, nou, nou ti pou et pli gide ki sa Yahoud, Kretien ek Zwif la, kan bann la pa'nn met an pratik zot liv ki Allah inn anvway ver zot. Alor, Allah pe dir, فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. Alor, ala mo pe fer zot kone, enn klarifikasion inn vinn ver zot, Depi zot Rab, ena lagidans ladan, e Allah so rahma, zot pou gagn Allah so rahma atraver inplemantasion de saki ena dan sa liv la. Mo pou refraz sa depi koumansman la. Allah dir, mo finn desann ver zot liv, ena gidans ladan, ena baraka ladan. Tansion zot dir ki si pa ti donn zot liv, ki zot ti pou dir zour Qiyama, "O Allah, me nou pa'nn gagn liv. Nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa'nn gagn liv." E sa ayat Koran la inn desann pou Ahlu Makka, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li aplike lor tou mousalman e non-mousalman antie lemond, ki kan pou lir, ki ala, Allah inn anvoy enn liv, kot ladan ena gidans, ena klarifikasion, ena lalimier, e pou gagn rahmat Allah atraver inplemantasion de seki ena dan sa liv la, pou zot pa dir ki si pa ti ena Koran, nou ti pou dir, be ki nou pou swiv? Injil inn fini, inn falsifie, inn modifie. Liv ki inn desann ver Isa alayhi salam, inn modifie. Liv ki inn desann ver Mousa alayhi salam, inn modifie. Alor nou ki nou ti pou dir, nou pou dir, "O Allah, me nou pa'nn gagn liv. Nou, nou pa'nn gagn liv. Liv inn desann lor de kominote avan nou, savedir Yahoud, Nasara. Bann la ki'nn gagn liv. Nou, nou pa'nn gagne. Me nou, si nou ti gagne, nou, nou ti pou met an pratik nou." Be Allah dir, ala li la, ala mo'nn donn zot liv la. Kler? Dakor? Tou bann kestion, bann frer, tou bann kestion, anvoy zot bann kestion, Vaid, Ziyad, mo trouve Rezada, anvoy zot bann kestion lor inbox. Eski li kler la? Tou dimoun inn konpran sa bien? Alor, atraver Koran aster, kan listwar imin, atraver listwar imin, atraver seki Quraysh Makka, bann zanfan Ismail alayhi salam, zot finn sanz zot fason de ibadat. Zanfan Adam alayhi salam inn sanz so fason ibadat. Yahoud inn sanz liv Allah, inn introdwir zot prop mo dan liv Allah. Bann kretien inn introdwir zot prop mo dan liv Allah. Bann kretien finn adopte Isa, zot profet, kom ilah min dounillah. Zot inn adopte profet la so mama kom ilah min dounillah. Le mo ilah vedir divinite, savedir zot diriz zot bann ibadat atraver Rezado, avoy ou bann kestion inbox. Avoy ou bann kestion inbox, mo bizin fer, mo bizin aret leson, mo lir kestion, mo reponn kestion, mo pa kapav fer sa. Mo ena zis 5 minit pou explike. Avoy zot kestion dan inbox. Alor, la, demin nou pou gete ki pa zis, la nou'nn aprann, zanfan Adam alayhi salam inn sanz form de ibadat. Nou'nn trouve zanfan de Ismail alayhi salam inn sanz form de ibadat. Nou pou trouve bann Yahoud inn sanz form de ibadat, e osi bann kretien inn sanz form de ibadat. Sa osi nou pou gete. Dan Koran, inn klarifie tou bann form de ibadat ki insan inn sanz direksion, inn donn li bann plizier direksion apar Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Koran ek Sunna inn klarifie pou nou, pou lezan, Koran avek Sunna inn klarifie pou lezan tout form d'adorasion ki insan inn dirize ver lezot divinite apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, nou pou trouv apartir demin aster kouma Zwif inn sanz form de ibadat pou enn lot apar Allah. Nou pou trouve kouma le kretien finn sanz form de ibadat ver enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou finn gagn tou sa bann klarifikasion. Me kouma mo dir avan mo termine, kestion ki nou poz nou, ki kiksoz ki pe fer lakominote mizilmann dan lemond an antie, li ankor pe diriz so bann ibadat ver enn lot apar Allah? Ibadat la, ki ete sa? Enn lot apar Allah, ki ete sa? Se sa de la ki rezoud sa mister dan persistans ki bann dimoun pe persiste pou zot kontign res dan sa sitiasion la. E bann pe aprann, amenn bann prev, mo fek trouv enn deba dan Angleter ant de dimoun, de frer, mo dir de frer pe fer deba. Kan zot pe fer deba, enn la inn vinn pou prouve ki nou gagn drwa demann dua avek leprofet apre ki linn kit dunia, linn ale. Demann dua avek leprofet. Tann kestion la mem. Tann sa kestion la mem. Demann dua avek leprofet. Antie Koran pe dir pa demann dua avek enn lot apar Allah. Nou pa koz wasila la. Wasila enn lot masala. Wasila vedir, "Oh Allah, atraver leprofet, donn mwa enn zafer." Sa enn masala. Sa pa mo explikasion la. Kan nou pe demann dua avek enn lot apart Allah, sa lot apart Allah la, li ninport kisannla, ninport kwa. Ousa ena bann exsepsion ladan? Ousa ena bann exsepsion? Dan sa deba la, mo trouv deba la mem, so tit mem, li kont lansegnman depi zour profet inn paret ek so dawa ziska zordi. Dua la mem, tit la mem fer gagn per, tit la mo pe gagn fre. Mo bann pwal di kor inn debout zis par tit la. Enn dimoun inn aprann pou vinn prouve gagn drwa demann dua avek leprofet kan li dan barzakh. Samem tou li vinn dir. Dayer, kan li ti dan dounia, bannla ti pe dir li demann dua pou nou. Me sa pa apel demann dua avek li. Ena diferans. Kan lapli pa pe tonbe, kan lapli pa pe tonbe, ekout bien la, lapli pa pe tonbe, enn sahaba sorti, li sorti dan so san, li vinn dan masjid, li dir, "Ya Rasulallah, halak, nou finn et detri. Pena lapli, pie pe mor, zanimo pe mor. Demann dua lapli pou nou." Li dir li donn lapli? Eski li dir li donn lapli? Li pa dir sa. Zame inn ariv sa dan, zame inn arive dan fos hadis osi. Se pou sa ki mo pe dir, ena bann zwe ki kre, ena bann zwe ki kre pou fer krwar sertenn kiksoz. Zame inn arive dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vivan, li vivan devan zot, bann la dir li, "Donn mwa zanfan. Donn mwa lapli." Non. Li dir, "Demann dua pou lapli." Rasoul lev so lame, demann dua, lapli tonbe. Enn dimoun, li vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn aveg, li dir, "Rasoul, sa demann dua pou mwa." Rasoul demann dua pou li, li gagn gerizon, li ale. Me li dir li, "Fer mo lizie bien." Sa kan li ankor vivan. Sa deba ki'nn fer dan Angleter an 2018, ant Asrar Ahmad avek Abdurrahman, de frer mousalman, mo dir, mo pe dir de frer mousalman. Alor, aksepte diferans lopinion ki mo pe dir de frer mousalman. Ki tit la, permisibilite demann dua avek leprofet. Aster pa li ankor vivan, kan li kit dounia, li dan barzakh. Kot zwe la vini, zwe la vini. Ki ete dua, eski ibadat sa? E eski leprofet li, li rant dan exsepsion ki Koran dir, pa diriz nou ibadat ver enn lot apart Allah? Kler sa? Sa statement la kler, ki ibadat diriz zis ver Allah. Si nou pran nou ibadat, ninport ki form de ibadat, ninport ki kalite ibadat, nou diriz li ver enn lot apart Allah, eski sa, kouma apel sa? Kan nou tom dakor lor la, lerla nou rant aprofondi ki ete ibadat, ki ete enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki mo'nn explike, ilah, se enn divinite. Divinite ve dir se enn kiksoz oubien enn kikenn ki nou diriz nou ibadat ver li. Kan sa vinn kler, inshallah, bann kiksoz vinn fasil. Nou pa bizin al aprann 20 an dan Azhar oubien 10 an dan Liban, ouswa mo al asiz 5 an kot Gilles Sadek dan Liban, ouswa avek ninport kisannla, ouswa avek Sheikh bin Baz, pou nou konpran ki ibadat bizin diriz zis ver Allah. E mo kone tou dimoun dan Moris, mazorite dimoun dan Moris, mem ninport ki group ki li prezante, si ou dir li gagn drwa demann fer ibadat pou enn lot apart Allah, li pou dir pa gagn drwa fer ibadat enn lot apart Allah. Tou dimoun. Se pou sa ki nou pe bizin explike. Se pou sa ki nou pa pe dir ki nou bann frer pa mousalman, nou pa pe dir sa. Nou pe explike. Kifer nou pe explike? Parski si nou dir, mo vinn lor minbar, ninport ki masjid, Juma Moske, mo al dan Al-Aqsa, mo al partou. Non, Al-Aqsa, mo pa tro kone aster la, parski mo trouv bann kiksoz pe sanze. Mo al dan Juma Moske, mo al dan Lari Desforges, mo al ninport ki kote. Eski gagn drwa fer ibadat pou enn lot apart Allah? Tou dimoun pou dir non. Eski gagn drwa demann dua avek enn lot apart Allah? Tou dimoun pou dir non. Apre ki nou dir, ler nou koumans zwe avek lemo ibadat, e nou zwe avek lemo ilah, ki enn divinite. Nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Rabbul Alamin, li prezerv nou lor sa dunia avek iman, e kan li lev nou, lev nou avek iman, inshallah, e ki Allah protez nou kont tou piez de shaytan, ki li kapav fer nou perdi nou iman avan nou mor. Demin, inshallah, nou pou trouv kouma bann Zwif ek bann kretien finn adopte ibadat pou enn lot apart Allah. Nou fini explik Adam alayhi salam so zanfan, nou fini explik Ismail alayhi salam so zanfan. Nou pou explik, inshallah, kouma Yahoud, bann Zwif, bann mizilman, se bann mizilman, mizilman de Mousa alayhi salam, mizilman de Mousa alayhi salam, se bann mizilman de Mousa alayhi salam, bann mizilman de Isa alayhi salam. Parski al-anbiya ikhwa wa dinuhum wahid. Tou bann anbiya frer, zot din enn sel. Savedir, kan nou pe lir dan Koran, Yahoud, setadir ki sete bann mizilman de Mousa alayhi salam ki'nn devie. Kan nou pe dir, be lerla inn bizin avoy Isa alayhi salam, pa ti bizin avoy Isa alayhi salam, kifer inn avoy Isa alayhi salam ver Banou Israil? Parski Banou Israil, de Mousa alayhi salam inn devie. Kan zot inn devie, inn avoy Isa alayhi salam. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, li inn vinn pou limanite an antie, alor li inn vinn pou rezoud problem imin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Nou demann dwa avek Allah ki Allah donn nou lakonpreansion. Mo redir, pa rant dan accusation mode, ni dan judgment mode, rant dan helping mode. Nou travay ed bann mousalman pou ki nou pa tom dan piez de shaytan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bann ki ena kestion, zot avoy zot kestion dan inbox. Pa avoy kestion kan nou pe koze, pa met kestion dan comments, ok? Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Demin, inshallah, a 9h15.